Ida, rua, tolu. Ita hotu-hotu nia basa liman maka'as, serimónia abertura ofisiál ba Feira Dezenvolvimentu Nasionál. Ministériu Administrasaun Estatál, ho kooperasaun ho Ministériu Komérsiu no Indústria no Sekretáriu Estadu Arte no Kultura, domingu ne'e hamutuk ho komunidade vendedór sira hala'o abertura ba feira kulinária no artezanatu lokál. Hamutuk ho konsertu muzikál iha Tasitolu, hodi komemora tinan 24 restaurasaun independénsia Timor-Leste nian. Eventu ne'e halibur partisipante husi setór oioin hodi promove kultura timoroan, gastronomia lokál, artezanatu tradisionál no talentu múzika nasionál, hametin unidade no patriotizmu durante selebrasaun nasionál ne'e. Marka prezensa iha eventu abertura ne'e maka Prezidente Repúblika, Primeiru-Ministru, Ministru Administrasaun Estatál, Ministru Planeamentu no Investimentu Estratéjiku, Ministru Komérsiu no Indústria, Vise-Ministra Negósiu Estranjeiru no Kooperasaun, Sekretáriu Estadu Arte no Kultura, membru PNTL, no mós reprezentante korpu diplomátiku. Durante serimónia abertura ne'e, líder Estadu subliña katak selebrasaun tinan 24 restaurasaun independénsia la'ós de'it atu hanoin hikas nasaun nia luta, maibé mós oportunidade atu prezerva identidade nasionál, apoia produtu no artezanatu lokál, no hametin solidariedade entre povu timoroan. Sidadaun sira, ita hotu-hotu ne'e halibur hahú selebrasaun ba 24 anos restaurasaun independénsia. Dia 20 maka maiu maka ha'u nu'udar Prezidente Repúblika sei halo diskursu ba nasaun, sei duni ohin para partisipa iha ne'e. Hamutuk ho Na'i Primeiru-Ministru, Ministru Estatál i Ministru seluk, ita halo loke hahú festas 20 de Maio nian. Ba hotu-hotu ne'ebé partisipa, organiza, obrigadu, parabéns ba imi halo organizasaun ida-ne'e, i ba povu tomak, Timor-Leste tomak, hakuak boot ba hotu. Felisidades, parabéns ba 20 de Maio 2026, 24 anos. Tinan foun mai, ita selebra um quarto de século, 25 anos. Mak ne'e de'it, hakuak boot ba hotu-hotu. Festa hahú. Iha fatin hanesan, Ministru Komérsiu no Indústria esklarese kona-ba medidas prosesu preparativus hodi realiza feira ne'e. Feira Dezenvolvimentu ida-ne'e hodi komemora 24 anos de restaurasaun independénsia. Ne'ebé tinan ida-ne'e espesiál, ita hakarak festeja loron ida-ne'e ho ita-nia komunidade hotu. I aproveita mós selebrasaun, halibur mós ita-nia grupu artezanatu, kulinária ou gastronomia, sira ne'ebé maka durante ne'e promove hela ita-nia produtu lokál. I hodi bele mós promove ita-nia ekonomia lokál. Ne'ebé maka durante ne'e ita hanoin katak ezisténsia ita-nia empreza mikro, empreza ki'ik, fó valór tebetebes ba ita-nia ekonomia lokál. Tanba ne'e mak ita através husi feira ida-ne'e, ita konvida mós sira untuk 150 empreza mikro ki'ik sira ne'ebé maka mai hamutuk.